Sampaian pantun Lusin dulu. Sasudah tu naiak pulo nan bakulik kuniang lansek isi manih nan disampaian tukang saluang ko sanak bu pasan dari Mak Panjang Lapangan. Putra Paris sarata rombongan salamaik datang. Semua di dalam duduk kita. Nasi bosang anak mada. Oh, dah balik mudo. Iyo, dek lah nampak Putra Paris tibo dek ambo sabanta ko, yo ulang lah urang rumah ambo, ko naiak baliak Lusi Parambahan yang pasal dari udah balik mudo. Macam padi. Dari mamak ambo macam padi. Yo, pasal saketek ka bakeh, mamak jo dunsanak rekan sapagurauan tigo luak kasadonyo. Sambia kito bagurau bagadang ati, mari kito tingkatkan silaturahmi dan pergaulan. Oh, batukar raso. Tetap naiak kakak ipar, yo, pasan dari batukar raso. Anak mada. Dipapanjang sanak buliah ka lagu iko, nah, ilang nan iko baliak. Ucapan salam, salamaik bagurau samalam suntuak ka bakeh mamak jo dunsanak kasadonyo, indak basibak jo basisiah, indak baiko jo babateh, samo mandapek salam dari Putra Paris, anak mada Serang Jalan jo Nasi Burusan. Manih pasan dari Mak Patiah jo Tabagan. Oh. Iyo, sasudah tu tingkah pulo dek Lia Simpang Rubio, pasan dari Rubio Bini. Oh, dapek galo gandang. Ucapan salam, salamaik bagurau samalam suntuak ka bakeh mamak jo dunsanak kasadonyo, indak basibak jo basisiah, indak baiko jo babateh, samo mandapek salam dari dapek galo gandang malam ko. Ya, selamat datang, Datuk Iko. Selamat datang, Datuk Iko. Nyo tagak saluang tu Arjuna. Ah, Mak Patiah Tambangan. Dari Mak Patiah Tambangan. Naiak baliak urang Salayo nan di sampiang tukang saluang ko, bapasan saketek ka bakeh nan di sampiang tukang saluang. Kok nyampang sayuik indak diulehnyo dek nan malin mudo, buah bisuak pagi talepon urang Tambangan. Sakali baik, mantap, Kak. Dari nan malin mudo. Kok sayuik dia mintak uleh sajo ka Mak Patiah, tapi kok nyampang balabiah agiah ka bakeh ambo, pasan dari nan malin mudo.